Dario la sta rivando. Ailà. Te la à becada?